De Kjennichsbibel. Paulus sien Breef aun de Galata. Galata, Kapitel 1. Paulus, een Apostel, nich von Menschen, uk nich derch Mensch, oba derch Jesus Christus un Gott, däm Voda, dee am opperwakjt haft von de Doodes. Un aule Breeda, dee bie mie sent, no de Jemeenten en Galatien. Jnod met junt un Fräd von Gott, däm Voda, un onsem Harn Jesus Christus, dee sikj selfst fa onse Sinden jejäft haft, daut hee ons rad von dise vondoagsche beese Welt. No ons Gott un Voda sienen Wellen, däm de Ea traft von Eewichkjeit to Eewichkjeit. Amen. Mie wundat daut, daut jie junt soo schwind wajchdreien loten von däm, dee junt en Christus siene Jnod beroopen haft, no een aundret Evangelium, wäarent doa kjeen aundret es. Oba doa sent atelje, dee junt veweren un wellen Christus sien Evangelium vedreien. Oba wan uk wie ooda een Enjel vom Himmel junt een aundret Evangelium vekjindjen wudd, aus waut wie junt jeprädicht haben, dee saul veflucht sennen. Soo aus wie verhäa jesajcht haben, soo saj ekj noch eemol: Wan junt irjentwäa een aundret Evangelium vekjindicht aus waut jie jekjräajen haben, dee saul veflucht sennen. Proow ekj nu Menschen to beräden ooda Gott? Ooda sieekj ekj Menschen to jefaulen? Wan ekj noch Menschen jefaulen deed, dan wia ekj nich Christus sien Kjnajcht. Ekj lot junt oba weeten, Breeda, daut daut Evangelium, waut von mie vekjindicht es, nich menschlich es. Wiels ekj hab daut von kjeenen Mensch jekjräajen, uk nich jelieet, oba derch de Openboarunk von Jesus Christus. Wiels jie haben jehieet von mienem Waundel verhäa em Judentum, daut ekj äwamoten Gott siene Jemeent vefolcht un venicht, un neem too em Judentum äwa väle von dee, waut mienes jlikjen wieren en mien Volkj, un iewad äwamoten fa de Vodasch äare Ordnungen. Oba aus Gott daut jefoll, dee mie von miene Mutta äa Lief aun apoat jesat haud un mie derch siene Jnod beroopt, sienen Sän en mie to openboaren, daut ekj am derch daut Evangelium mank de Heiden vekjindjen sull, dan jinkj ekj nich fuaz doaräwa beroden met Fleesch un Bloot, un jinkj uk nich nopp no Jerusalem no dee, dee ver mie Apostel wieren, oba jinkj no Arabien un kjeem wada trigj no Damaskus. Dan, no 3 Joa, jinkj ekj nopp no Jerusalem, om Petrus to seenen, un bleef doa 15 Doag bie am. Oba ekj sach kjeene aundre Apostel, buta Jakobus, däm Harn sien Brooda. Waut ekj junt oba schriew, kjikjt, ver Gott, ekj läj nich. Nodäm kjeem ekj en de Jäajenden von Sirien un Zilizien. Ekj wia oba de Jemeenten von Judäa von Aunjesecht aun bekaunt, dee en Christus sent. See hauden bloos jehieet: Dee, dee ons ieescht vefolcht, evangelisieet nu dän Gloowen, dän hee ieescht venicht. Un see lowden Gott en mie. Galata, Kapitel 2. Dan, no 14 Joa, reisd ekj wada nopp no Jerusalem met Barnabas un neem uk Titus met. Ekj reisd oba nopp wäajens eene Openboarunk un läd an daut Evangelium väa, daut ekj mank de Heiden prädicht, oba apoat met dee, waut doa een Aunseenen hauden, om daut ekj nich vejäfs rand ooda jerant haud. Oba doa wort nich mol Titus, een Griech, dee met mie wia, jedwungen, sikj beschnieden to loten. Oba wäajens dee met nenjeschlikjte faulsche Breeda, dee sikj doa nenjeschlikjt hauden, om onse Frieheit uttospionieren, dee wie en Christus Jesus haben, daut see ons vesklowen kunnen. Fa dee hab wie nich eene Stund nojejäft, an unjadon to woaren, om daut de Woarheit vom Evangelium bie junt kunn bestonen bliewen. Oba von dee, dee daut Aunseenen hauden, waut see verhäa wieren, helt sikj mie jlikj. Gott moakt bie kjeene Persoon een Unjascheet. Mie haben dise Aunjeseene nuscht wieda oppjelajcht, oba em Jäajendeel, aus see sagen, daut mie daut Evangelium aun de Onbeschnädne aunvetrut wia, jrod soo aus Petrus aun de Beschnädne. Wiels dee, dee en Petrus wirkjt toom Apostelaumt mank de Beschnädne, dee wirkjt uk en mie mank de Heiden. Un aus see de Jnod erkjanden, dee mie jejäft wia, rieekjten Jakobus un Kefas un Johanes, dee aus Stendasch aunjeseenen wieren, mie un Barnabas de rajchte Henj en Jemeenschoft, daut wie no de Heiden un see no de Beschnädne gonen sullen. Bloos, wie sullen aun de Oame denkjen, waut ekj mie uk flietich bemieecht hab to doonen. Oba aus Petrus no Antiochia kjeem, wadastunt ekj am em Aunjesecht, wiels am wia to vedaumen. Wiels ea atelje von Jakobus kjeemen, eet hee met de Heiden. Oba aus see kjeemen, trock hee sikj trigj un deeld sikj auf, wiels hee fercht sikj fa dee von de Beschniedunk. Un met am heichelden uk de äwaje Juden, soo daut soogoa Barnabas met äare Heichlarie metjeräten wort. Oba aus ekj sach, daut see nich rechtich waundelden no de Woarheit vom Evangelium, säd ekj to Petrus ver aulem: Wan du, dee een Jud best, heidnisch läfst un nich judisch, wuarom dwingst du de Heiden, judisch to läwen? Wie sent von Natua Juden un nich Sinda ut de Heiden, un weeten, daut de Mensch nich derch de Jesazeswoakjen jerajchtfoadicht woat, oba derch dän Gloowen von Jesus Christus. Soo jleew uk wie aun Jesus Christus, om daut wie jerajchtfoadicht woaren derch dän Gloowen von Jesus Christus un nich ut Jesazwoakjen, wiels derch de Jesazwoakjen woat kjeen Fleesch jerajchtfoadicht. Wan wie oba, dee wie en Christus sieekjen rajchtfoadicht to woaren, uk aus Sinda jefungen woaren, es Christus dan een Deena von de Sind? Sea lang nich. Oba wan ekj daut, waut ekj doljebroaken hab, wada oppbu, moak ekj mie selfst to eenem Äwaträda. Wiels nu sie ekj derch daut Jesaz to daut Jesaz jestorwen, daut ekj fa Gott läw. Ekj sie met Christus jekjriezicht. Ekj läw, oba nich mea ekj, doch Christus läft en mie. Waut ekj nu oba em Fleesch läw, daut läw ekj em Gloowen von Gott sien Sän, dee mie leewd un sikj selfst fa mie hanjeef. Ekj schmiet Gott siene Jnod nich to Sied, wiels wan derch daut Jesaz de Jerajchtichkjeit kjemt, dan es Christus vejäfs jestorwen. Galata, Kapitel 3. O jie onvestendje Galata, wäa haft junt bezeibat, daut jie de Woarheit nich jehorchen, fa wäms Uagen Jesus Christus väajemolt wia, soo aus mank junt jekjriezicht? Dit auleen well ekj von junt lieren. Hab jie dän Jeist derch de Jesazwoakjen jekjräajen ooda derch de Prädicht vom Gloowen? Sie jie soo onvestendich? Em Jeist hab jie aunjefongen, un nu well jie em Fleesch foadich moaken? Hab jie soo väl vejäfs jeläden? Wan et werkjlich vejäfs es, dee junt dän Jeist hanrieekjt un wirkjt Wunda mank junt, deit dee daut derch de Jesazeswoakjen ooda derch de Prädicht vom Gloowen? Jrod soo aus Abraham Gott jleewd un daut wort am to Jerajchtichkjeit aunjeräakjent, aulsoo erkjant nu, daut dee, waut ut däm Gloowen sent, dise sent Abraham siene Kjinja. Un de Schreft, verutseenent, daut Gott de Heiden derch dän Gloowen rajchtfoadjen wudd, haft Abraham dit Evangelium em Verut vekjindicht: En die sellen aul de Natsjoonen jesäajent woaren. Aulsoo woaren dee, waut ut däm Gloowen sent, met däm jleewenden Abraham jesäajent. Wiels aul dee, waut von de Jesazwoakjen sent, dee sent unja däm Fluch. Wiels et steit jeschräwen: Veflucht es een jiedra, dee doa nich blift en aules, waut em Jesazbuak jeschräwen steit, daut to doonen. Daut oba derch daut Jesaz kjeena ver Gott jerajchtfoadicht woat, es kloa, wiels de Jerajchta woat derch dän Gloowen läwen. Daut Jesaz oba es nich vom Gloowen, em Jäajendeel, de Mensch, wäa dise deit, woat doaderch läwen. Christus haft ons loosjekoft von däm Fluch vom Jesaz, wäarent hee fa ons een Fluch wort, wiels daut steit jeschräwen: Veflucht es een jiedra, dee aum Holt henjt. Soo daut de Säajen von Abraham no de Heiden komen wudd en Christus Jesus, soo daut wie de Vespräakjunk vom Jeist derch dän Gloowen kjrieen. Breeda, ekj räd no menschliche Wies. Soogoa een Mensch sien Bunt, wan dee bestäticht es, woat von kjeenem to Sied jesat ooda doa woat biejedonen. Nu oba sent de Vespräakjungen Abraham un siene Nokomen toojesajcht. Hee sajcht nich un de Nokomen, aus von väle, oba aus von eenem, un to dienen Nokomen, dee Christus es. Dit oba saj ekj, de Bunt, dee verhäa bestäticht wia von Gott opp Christus, woat derch daut 430 Joa lota oppjestondne Jesaz nich oppjehowen, om de Vespräakjunk onjeltich to moaken. Wiels wan daut Oafgoot derch daut Jesaz kjeem, dan kjeem daut nich mea derch de Vespräakjunk. Oba Gott haft Abraham daut derch de Vespräakjunk jeschonken. Wuarom dan daut Jesaz? Daut wort doa biejesat wäajens de Äwaträdungen, bat de Nokomen kjeem, däm de Vespräakjunk jemoakt wort, un wort derch Enjel äwarieekjt en de Haunt von een Vemedla. Een Vemedla oba es nich eenem sien Vemedla, oba Gott es eena. Es daut Jesaz dan nu jäajen Gott siene Vespräakjunk? Sea lang nich. Wiels wan een Jesaz jejäft wia, daut läwendich moaken kunn, dan kjeem de Jerajchtichkjeit werkjlich ut däm Jesaz. Oba de Schreft haft aules unja de Sind beschloten, daut de Vespräakjunk derch dän Gloowen von Jesus Christus wudd deejanje jejäft woaren, dee doa jleewen. Oba ea de Gloowen kjeem, wort wie unja daut Jesaz bewoat un veschloten opp dän Gloowen han, dee doa sull jeopenboat woaren. Aulsoo es daut Jesaz ons Belierungsmeista jewast, bat opp Christus, soo daut wie wudden derch dän Gloowen jerajchtfoadicht woaren. Oba nodäm de Gloowen jekomen es, sent wie nich mea unja däm Belierungsmeista. Wiels jie sent nu aula Gott siene Kjinja derch dän Gloowen aun Jesus Christus. Wiels soo väle aus von junt en Christus jedeept sent, haben Christus aunjetrocken. Doa es kjeen Jud noch Jriech, doa es kjeen Sklow noch Fria, doa es kjeen Maun noch Fru, wiels jie sent aula eent en Christus Jesus. Wan jie oba Christus aunjehieren, dan sie jie Abraham siene Nokomen un no de Vespräakjunk Oawen. Galata, Kapitel 4. Ekj saj oba, soo lang aus de Oaw onmindich es, es tweschen am un eenem Kjnajcht kjeen Unjascheet, wan hee uk Har äwa aules es. Oba hee steit unja Väaminda un Vewaulta, bat de Tiet kjemt, dee de Voda bestemt haft. Jrod soo uk wie, aus wie noch onmindich wieren, wia wie unja de Elementen von dise Welt vesklowt. Aus oba de Erfellunk von de Tiet jekomen wia, schekjt Gott sienen Sän, von eene Fru jebuaren un unja daut Jesaz jestalt, om dee loostojäwen, waut unja daut Jesaz wieren, soo daut wie de Kjintschoft kjrieen. Wiels jie nu Kjinja sent, haft Gott dän Jeist von sienen Sän en june Hoaten nenjeschekjt. Un dee roopt: Abba, Voda. Aulsoo best du nich lenja een Kjnajcht, oba een Sän. Un wan een Sän, dan uk Gott sien Oaw derch Christus. Oba dan, aus jie Gott nich kjanden, deend jie deejanje, dee von Natua nich Jetta sent. Nu oba, daut jie Gott erkjant haben, jo, väl mea von Gott erkjant worden sent, wuarom drei jie junt nu wada no de schwake un oame Elementen, dee jie von freschen deenen wellen? Jie hoolen Doag un Moonaten un Tieden un Joaren. Ekj fercht fa junt, daut ekj veleicht vejäfs aun junt jeoabeit hab. Ekj bäd junt, siet soo aus ekj, wiels ekj sie soo aus jie, Breeda. Jie haben mie kjeenen Schoden jedonen. Jie weeten, daut ekj junt met eene Schwakheit em Fleesch daut ieeschte Mol daut Evangelium vekjindicht hab. Un jie haben miene Vesieekjunk em Fleesch nich veacht un nich veschmäten, oba jie neemen mie opp aus een Enjel von Gott, soo aus Christus Jesus. Waut wia daut dan met june Jlekjseelichkjeit? Wiels ekj jäw junt daut Zeichnis, wan daut mäajlich jewast wia, haud jie june Uagen utjeräten un mie dee jejäft. Sie ekj dan nu jun Fient jeworden, wiels ekj junt de Woarheit saj? See iewren om junt, oba nich toom Gooden, oba see wellen junt rutschluten, daut jie om an iewren. Daut Iewren es goot aule Tiet, wan et fa daut Goodet es, nich bloos wan ekj toojäajen bie junt sie. Miene leewe Kjinja, om dee ekj noch eemol Jeburtsweedoag lied, bat Christus en junt jeformt woat. Woo jieren wudd ekj nu bie junt sennen un miene Stemm endren, wiels ekj sie em Twiewel äwa junt? Sajcht mie, dee jie unja daut Jesaz sennen wellen, hia jie daut Jesaz nich? Wiels et steit jeschräwen, daut Abraham twee Säns haud, eenen von de Sklowenfru, dän aundren von de Friee. Oba dee von de Sklowenfru es nom Fleesch jebuaren, oba dee von de Friee es derch de Vespräakjunk. Daut haft eene biltliche Bediedunk. Daut sent de twee Bintnissen. Daut eene von dän Sinai-Boajch, woont de Sklowarie to Welt brinjt, daut es Hagar. Wiels Hagar bediet de Sinai-Boajch en Arabien un kjemt äwareen met daut vondoagsche Jerusalem, daut met äare Kjinja en de Sklowarie es. Oba daut Jerusalem bowen es de Friee, daut fa ons aula onse Mutta es. Wiels daut steit jeschräwen: Frei die, du Onfruchtboare, dee du nich jebuaren deist, bräakj jubelnd ut un schrie, dee du nich Jeburtsweeen hast, wiels de Eensome haft mea Kjinja aus dee, dee eenen Maun haft. Oba wie, Breeda, sent soo aus Isaak, Kjinja von de Vespräakjunk. Oba jrod soo aus dan, dee nom Fleesch jebuaren wia, vefolcht dän, dee nom Jeist jebuaren wia, jrod soo uk nu. Oba waut sajcht de Schreft? Schmiet de Sklowenfru un äaren Sän rut, wiels de Sklowenfru äa Sän saul nich met de Friee äa Sän oawen. Aulsoo, Breeda, wie sent nich de Sklowenfru äare Kjinja, oba de Friee äare. Galata, Kapitel 5. Aulsoo stot nu faust en de Frieheit, wuamet Christus ons frie jemoakt haft, un lot junt nich wada en daut Sklowenjoch spaunen. Kjikjt, ekj, Paulus, saj junt, wan jie junt beschnieden loten, dan woat junt Christus nuscht nutzen. Ekj bezei noch eemol to jiedrem Mensch, dee sikj beschnieden lat, daut hee schuldich es, daut gaunze Jesaz to hoolen. Jie sent loosjetrant von Christus, dee jie derch daut Jesaz jerajchtfoadicht woaren wellen. Jie sent von de Jnod jefollen. Wie oba luren em Jeist derch dän Gloowen no de Hopninj von de Jerajchtichkjeit. Wiels en Christus Jesus jelt nich Beschniedunk, uk nich de Onbeschniedunk, oba de Gloowen, dee derch de Leew werkjsom es. Jie randen fein. Wäa haft junt oppjehoolen, daut jie de Woarheit nich jehorchen? Dise Äwarädunk kjemt nich von däm, dee junt beroopen haft. Een bät Suadeajch vesuat dän gaunzen Deajch. Ekj vetru junt oba aun däm Harn, daut jie nich woaren aundasch jesonnen sennen. Oba wäa junt vewert, dee woat daut Uadeel droagen un doonen, wäa daut es. Ekj oba, Breeda, wan ekj noch de Beschniedunk prädj, wuarom woa ekj dan noch vefolcht? Dan haud jie dän Aunstoos vom Kjriez oppjehieet. Ekj wensch, daut dee uk muchten aufjeschnäden woaren, dee junt trubblen. Wiels jie, Breeda, sent to de Frieheit beroopen. Bloos moakt nich de Frieheit to eene Jeläajenheit fa daut Fleesch, oba derch de Leew deent junt unjarenaunda. Wiels daut gaunze Jesaz woat en een Wuat erfelt, en dit: Du saust dienen Näakjsten leewen, soo aus die selfst. Wan jie junt oba unjarenaunda bieten un fräten, dan seet too, daut jie junt nich vonenaunda vetäat woaren. Ekj oba saj, waundelt em Jeist, dan woa jie de Lost vom Fleesch nich vollbrinjen. Wiels daut Fleesch velangt jäajen dän Jeist un de Jeist jäajen daut Fleesch. Un dise wadastonen sikj eenaunda, soo daut jie nich doonen, waut jie wellen. Woa jie oba vom Jeist jeleit, dan sie jie nich unja daut Jesaz. De Woakjen vom Fleesch sent oba openboa. Doa es Ehebruch, Hurarie, Onreinichkjeit, Onzucht, Aufjettarie, Zaubarie, Fientschoft, Striet, iewrich sennen, Wut, Zank, Spoolarie, Sekten, Aufgonst, Mord, Besopenheit, Nachtläwen un soo waut mea. Wuavon ekj junt em Verut saj, soo aus ekj junt aul verhäa jesajcht hab, daut dee, dee soont doonen, Gott sien Rikj nich oawen woaren. Oba de Frucht vom Jeist es Leew, Freid, Fräd, Jeduld, Leeftolichkjeit, goot jesonnen sennen, Gloowen, Saunftmoot, Selfstbeharschunk. Jäajen soone es kjeen Jesaz. Oba dee, waut Christus aunjehieren, haben daut Fleesch met de Liedenschoften un Lost jekjriezicht. Wan wie em Jeist läwen, dan lot ons uk em Jeist waundlen. Lot ons nich iejietsich sennen, endäm wie ons unjarenaunda reizen, unjarenaunda aufjenstich to sennen. Galata, Kapitel 6. Breeda, wan uk een Mensch woat en eenem Fäla äwajenomen woaren, dan halpt jie, dee jie jeistlich sent, soo eenem trajcht en eenem Jeist von Saunftmoot un kjikj doabie opp die selfst, daut du nich uk vesocht woascht. Droacht eena däm aundren siene Lausten, un soo woa jie Christus sien Jesaz erfellen. Wiels wan irjentwäa jleeft, waut to sennen, wäarent hee nuscht es, dee schmäat sikj selfst aun. Een jiedra oba lot sien ieejnet Woakj prüfen, un dan woat hee en sikj selfst Low haben un nich en eenem aundren. Wiels een jiedra woat siene ieejne Laust droagen. Wäa doa em Wuat unjarecht woat, saul däm, dee am unjarecht, von aule goode Dinja metdeelen. Errt junt nich, Gott lat sikj nich spotten. Waut de Mensch seit, daut woat hee uk arnten. Wiels wäa opp sien Fleesch seit, woat vom Fleesch Vedoawen arnten. Wäa oba opp dän Jeist seit, woat vom Jeist eewjet Läwen arnten. Well wie nich meed woaren, Goodet to doonen, wiels to siene Tiet woa wie uk arnten, wan wie nich vezoagen. Aulsoo, doano aus wie Jeläajenheit haben, well wie Goodet doonen aun aulem, besondasch aun de Jeschwista em Gloowen. Kjikjt, met waut fa groote Latren ekj junt jeschräwen hab met miene ieejne Haunt. Aul dee, waut em Fleesch wellen goot aunjeseenen sennen, dee dwinjen junt, daut jie junt beschnieden loten, bloos daut see nich met Christus sien Kjriez vefolcht woaren. Wiels nich eemol see, dee beschnäden sent, hoolen daut Jesaz, oba see velangen, daut jie junt beschnieden loten, daut see sikj von jun Fleesch riemen kjennen. Von mie oba saul daut wiet auf sennen, mie to lowen, aus bloos von ons Har Jesus Christus sien Kjriez, derch wäm mie de Welt jekjriezicht es un ekj fa de Welt. Wiels en Christus Jesus talt nich de Beschniedunk, uk nich de Onbeschniedunk, oba eene niee Kreatua. Un soo väl aus no dise Räajel waundlen, Fräd un Erboarmunk äwa dee un äwa Gott sien Israel. Von nu wieda moakt mie kjeena mea meed, wiels ekj droag de Moltieekjens von däm Harn Jesus aun mienem Kjarpa. De Jnod von ons Har Jesus Christus sie met junem Jeist, Breeda. Amen.